Monsieur Seguin n'avait jamais eu de chance avec ses chèvres. Malgré tous ses efforts, elles finissaient invariablement par s'échapper vers la montagne, où le loup les dévorait sans pitié. Un jour, il acheta Blanquette, une petite chèvre vive et jolie. Il espérait la garder, mais elle rêvait de liberté et de montagne. Blanquette vivait heureuse dans l'étable, mais un matin elle aperçut les montagnes. Le vent lui apporta l'odeur des fleurs sauvages et elle eut envie de partir. Monsieur Seguin la prévint avec inquiétude. Le loup rôde la nuit, Blanquette. Mais la petite chèvre, têtue et rêveuse, refusa de l'écouter, son esprit déjà emporté par l'appel de la liberté. Un soir, profitant de l'ombre tombante, Blanquette sauta la clôture avec agilité et s'enfuit, le cœur léger, vers les montagnes qui l'appelaient depuis si longtemps. Dans la montagne, Blanquette courut, grimpa et bondit, folle de joie. Elle rencontra des lapins et des oiseaux, heureuse de sa liberté. Mais la nuit tomba, sombre et silencieuse, jusqu'à ce qu'un hurlement glaçant déchire l'air. Le loup apparut alors, immense, les yeux brillants et la gueule menaçante, prêt à fondre sur sa proie. Blanquette combattit avec bravoure, frappant le loup de ses cornes. Bien que le prédateur reculât, il revint sans cesse, et leur duel acharné se poursuivit jusqu'à l'aube. À l'aube, épuisée par cette longue nuit de combat, Blanquette succomba enfin. Le loup, implacable, eut raison de son courage, mettant fin à son rêve de liberté. Monsieur Seguin la retrouva le lendemain. En la voyant, il comprit que la liberté était plus forte que tout. Les chèvres, ces âmes indomptables, préféraient 1000 fois mourir libres que de vivre enchaînées dans la sécurité de l'État.